As we learned in the previous lesson, consonants will be somewhat easier to learn than vowels, partly because it's easier to give a more precise definition and partly because there is less variation. 没错，上节课我们在学习元音的发音要领之前有提到，元音会比辅音更难学一些。一是因为元音发音要领更为抽象，二是因为元音的发音变数比较大一些。这节课我们重点学习辅音，就可以把元音当成参照物了。这样一来，辅音学习比较容易的原因就一目了然了。一方面，相比元音，辅音的发音要领更为具体，发准辅音仅需协调好唇齿口等发音部位，不管是描述起来还是学习起来都会更容易一些。另一方面，相比元音，辅音的发音相对恒定统一，即使是在不同的方言中，辅音的变数也很小。这也就是为什么我们提到辅音，通常不会像元音那样根据发音差别去区分英式发音和美式发音，因为不管是英式还是美式，辅音的发音几乎一致，不会发生大的变化。However, I have to say, while it's pretty easy to get most consonants right, there are a few tricky consonants that may need extra effort to pronounce correctly.